Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne nemai ndui keu zie 4 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Philippines kedei ge ziemmename tewmakbe sungkling gu meube tewgaibe gene mina hang chumme chai di lei ze acheu zai 32name penui hangge sia di ze hospitalize tew de lei ze kacheu de lei. Zai aipau sam ze sam petâu di ze rangba gaibe sam mak lei, kagene anui Zeliangrongme mâ tewbe ge ki makme kie gaksang de lei, chipau ziegene ai sungkling gene hemeube lupatbe ziemmename tewmakbe tewmau gai ra hangge hingbe ziegene nting ra hangge rangba gaibe sam lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zaine Bangladesh kedeime ne Indiaram ge North East State Tripura gu kebabe current kanthaube mi pei ra hangge bambe crore 135 peirei bambe ze Tripurame ne Bangladesh kedeime ze peikam gai ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Zai Tripurame ne Bangladesh kedeime je penui gu kebabe kanthaube mi pei ra hangge bambe crore 135 peirei ze tingtie ge kie mak ze bam lu ze, kagene nemai ge ndaitewbeibe ziegene kie lau dina chuna ting ge Bangladesh kedei ge keleu kesang ze Hindume pebau kecham ne bamme ze, ai Muslimme lungpui ting ze bamme ne deikakleube ziegene lei ze kacheu lei. Zaine Tripura State Electricity Corporation Limited, TSECLme ne Bangladesh kedeime je kebabe power supply tew ze bambe ze du peita di de lei ze kacheu de lei. Nzikum tetibe tingkum kat gu crore 100 ze Bangladesh kedeime ne pei ra hangge bambe ze pei makbe ziegene. Zaine Uttar Pradesh, Ballia District ge mpuinung je kebabe electric ne nrup chat ni lei ze kacheu lei. Pe gu phone charging ge kai ze bambe lupatbe hi gene policeme ne sa ze kakleube patbe ze tetibe ntak mai ge lei ze sa lei. Zai ze seu yibe sam mak lei kagene nting rabe sam de lei. Pe kibaume dagene du ndaigum ze aize wangchang meibe ze chî mak lei ze sa lei. Acheu leuse du pa ze mpuinung da ze pe ba nung ge chim ze hedui bam bei mei du chi mak de lei. Chipau ziegene anui haimena chi ze nting ra hangge electric ai current mero nra rabe hi ge, mipum chimbe hi ge zaine miba chimbe hi ge nra mak ra lei. Zaine me gu mobile phone charging kai ze bambe lupat rabe luage ze du switch ze off tew zun du zaine lupat ra de lei. Zaine kedeirei ge ngi dilangbe Nagaland ge henaikum tingkum 2024 gu hezat leine wangherua ze 25, 25th editions of Hornbill Festival kahengibe ze tetibe ndui keu hezie 1 mai ge ngi chu ze, nzenai ndui keu hezie 3 mai ge hezie pakechumbe de lei, zai namai ge hezie pamedaibe de lei, zai wangrabe ndui keu hezie 10 riak kechangbe ngi chang gu lei. Zai nzenai hezie pakechumbe mai ge hezat leine miki miki gu telung sie tingtie ge anui pau paime ndaigum ze lung mei kacheube teiliabe zaine tewliabe program ze bam lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge herengdi hengi Hornbill Festival ngi chube tak ze salia gai ra de lei. Tingkum 1999 kum ge Dr. S.C. Jamir ne Nagaland gu Chief Minister pungbe ting ge ai herengdi hengi Hornbill Festival ze Nagaland ge pungchu de lei ze kacheu lei. Zai chipau ting ge R.S. Pandey, Rako Manon zaine Alem Temsi Jamir aime bau ne ngi ze punglum ze ngu ngi ze bam de lei. Zai chipau ting ge penui ne ngi ze pie ze ning tinggeu ze ranken ze ngi kuâ beibe ziegene naka kedeirei lui ge cultural mepau paî sie zaine miki telung sie gu ngi ge ze dilangbe kat Hornbill Festival ze du chang de lei. Zaine Nagaland ge henaikum Hornbill Festival kahengibe nzenai hezie pakechumbe mai ge Indiaram gu Union Minister of Culture and Tourism Gajendra Singh Shekhawat du wangchang ze ngi ge nguapuilum gai de lei ze kacheu de lei. Zai Union Minister of Culture and Tourism Gajendra Singh Shekhawat ne sa ze naka Nagaland ge Hornbill Festival kahengibe ze kedeirei ge tribalme gu hengi festival ruage ngi dilang lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze naka Assam Karbi Anglong District ge Manipur ge kakleube patbe ziegene Kukime ngkeu ze bam kuam ramme ze Assam ga government ne langhang dai bei leusedu, Manipur ge penui tingkum 1961 some ne bambe ka'nchibe bam dina Manipur penui ram penui kelo ge wang dai ra hangge lun gu lei ze kacheu lei. Zaine N Biren Singh ne sa ze Assam ga government je pa helak ze la lei ze kacheu lei. Manipur gene ngkeu ze Assam ge nseu kuam ze Assam ga government ne company be kuâ ze du pa seu de lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur gene ngkeu ze Karbi Anglong District ge bam kuame Kukime mina 506 riamme je company be ze Assam gene hezie kena ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai penui ki penui ram ge helatwang dai ra hangge state government dage penui gu list ze hangkat hangkat gu tew ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh Police benai Assam Police sipaime ne heru lu ze mpuimi hena poine malam du chimakbe kau petingkum 11 kau ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chi mpuimi napoine je zora kakau mina hangna ze Naharlagun gene nnim de lei ze sa lei. Zai chige nnim nime mina hangna ze Beta Chakma petingkum 45 kau benai penau Menaki Chakma, zai penai ze Assam Karbi Anglong District ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Indiaram ge mpuimi ramme je tew kakleube nsa ramme je ki bibi de lei. Assam Dima Hasao District ge anui tribalme mina hangkat mpuimi je tew kakleube lam ge ya detail chî nchi makbe ziegene aige lia chi lak de lei. Acheu lei du mpuimi ramme aigumbe lam gene melung cheikeu gai ze, mesui hereu gai mak ze, kedun gai di mak ze kagene melung di tau ze nting ra de lei. Zai chirunne mak ze, aigumbe lam gene anui Zeliangrongme mpuimi ramme je ngki heramme ne tew kakleube ramme pa nsa ramme ze du misongga ze bam ra hangge numai de lei kagene, milui, zaine mi gu reputation sia ra hangge hingbe ziegene ngkim gai nibe ramme ze du bam ra hangge numai lei. Kagene aigumbe nchui ge anui melung chei ze, melung kedun ze, zaine mesui hereu gai mak ze, zaine ngkim gaibe chang mak ze, milui la ra hangge hingbe benai reputation sia ra hangge hingbe sau ze, pezat ge pesuitewme dage mei nune policeme dage mei ze, aigumbe michui ge tew kakleube daube nchui ge za pau chang gai ra lei. Dezaine penui peireige action lu ze pechâng kena hangkak daibe ge, anui kina ramme je aigum ze tew kakleube chang mak ra hanggene. Zaine North East State Tripura ge Bangladesh kedei ge chuna ting ge Muslim ramme ne Hindu ramme je tew kakleube ziegene penui ra ta ze Bangladesh kau ramme je hotel mei nu restaurant mâ tewbe ki ramme ge mâ tew ra hangge zaine gut ra hangge pei ta de lei ze kacheu de lei. Zai aize Tripura ge tettibe hemamai ge All Tripura Hotels and Restaurant Owners Associationme ne hero bambe gene lokat Tripura ge Bangladeshme bamme peireige nggi ze kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai Agartala ILS Hospital reheuki ge chuna ting ge Bangladesh kedei ge Hindusme ramme je Muslim ramme ne dei kakleube ziegene Bangladesh kedei kau kanram ramme je teleu ta ra hangge kamkeu ze rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene tettibe chai kakge du Kolkata Hospital reheuki ge Bangladesh kedei kau kanram ramme je medical treatment pei ze teleu ta ra hangge kamkeu gai lei ze sa lei. Zai aipau lam gene Congressme ne nzenai dam mai ge du Guwahati ge Bangladesh Assistant High Commission suage protest tew lei ze du kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.